Сәләм бөтәгеҙгә лә. Бына мин яңыса йоҡонан торҙом да сәй эсеп ултырам. Варенье менән. Әллә бындай себендәр эйәләгән ҡара минең вареньеға, мошкалар. Короче, өйҙә әллә бындай бөжәктәр, блин, заколебал. Кисә кофе алырға онотҡан. Продукт артынан барҙым да, онотҡан. Хәҙер, короче, миңә тренировкаға барыр кәрәк. Ялҡау килә, блин, барғы килмәй. Но кәрәк. Миңә врач әйтте. С такой грыжей, как у вас, и вообще, бөтөн грыжалар менән. Дуҫтар, белеп ҡуйығыҙ. Всю жизнь надо будет заниматься лечебной физкультурой. Киттем лечениеға, центр Куватоваға. Минең еще ҡалды 2 көн, и все. Я свободен. Алдайым, конечно, не свободен. Аҙаҡ тағын заниматься итергә. Милюша готовится на... К Олимпиаде. К паралимпиаде. Капитан паралимпийской сборной будет. Волочкова. Целый бер машина тейәлешеп подписчиктарым килгәндәр. Ана килә яталар. Эй, сәләм! Сәләм! Эй, бәләкәс кенәләр. Тегенә нимә йәшенеп тора? Әйҙә инегеҙ. Һаумыһығыҙ. Әйҙә, әйҙә, ҡыҙҙар, инегеҙ. Биол егете Урал, биолог Урал. Беҙҙең Дорогинала уҡыта. Бына племянницаларын алып килгән матур-матур ҡыҙҙарҙы. Сестренкалар була. Сестренкалармы? Әйе. Өҫтә баяғы племянница тинең дә. Алданың, что ли? Яңыш. Эй, Алла. Тулҡынландым да. Даже сестренкаларын племянницалар менән бутаған, ай ҡарағыҙ әле. Һин Иглиндә йәшәйһең дә инде. Әйе. Беҙ ҙә Иглингә күсәбеҙ. Бах, рәхәт. Ә нимә, һинең анда мунсаң бармы? Иглиндә? Буласаҡ мына августта, аҙағында килеп ҡуясаҡ. Килтереп ҡуясаҡтар йомро бочканы. Бочка баня инде. Баня бочка, әйе. Ничего себе. Отпарный. Ике секциялы. Һин нимә мине ҡунаҡҡа саҡыраһыңмы әле? Кил. Мунса төшөрөргә саҡыра. Биолог Урал уҡытыусы мине мунсаға саҡыра. Не женат. Эй, ысынлап та, мин бит хәҙер ни, скоро рубрика асам, Урал. Ни, кешеләрҙе осраштырам. Так, дуҫтар, ҡыҙҙар, ҡарап ҡалығыҙ. Бына ҡарағыҙ, бына һәр буйын күрһәтәм. Бына ул, бына ни, матур ғына башҡорт егете, уҡытыусы, биолог. Сәстәрен ҡарағыҙ, ана какой-то рыжеватый оттенок, Янып непонятный. бөттө. Ул, короче, алдаша, янып бөтмәгән, буяған, аны краситкән үҙе палет менән бөгөн. И үҙенең Иглинда бар өйө. Представляете, мы собственный снимать итмәй өйө бар, шуны белеп ҡуйығыҙ. Это самое главное, ҡыҙҙар. Өс бесәйем бар, бер этем бар. Ул еще баҡса ултырта, потому что ул биолог бит инде. Картоф та ултырта, помидор ҙа ултырта, огурцы ла ултырта, даже сәскәләр ултырта. Мин үҙем күргәнем бар. Так что, ҡыҙҙар, яҙығыҙ, аккаунтын указать итермен. Все, давай, пока. Давай, пока. Ҡыҙҙар, пока. Молодцы, что килгәнһегеҙ. Пока-пока. Обязательно кәләш тап. Ярай. Азалия менән киттек ҡунаҡҡа. Альберт күреп ҡалһа, инде ни инде ҡунаҡҡа йөрөп тик яталар тип. Бына ошонда килдек. Беҙҙең өйҙөң эргәһендә генә күршеләргә. Әйҙә. Вот ос. Ай, ҡапҡаларын бикләп ҡуйғандар икән. Сәләм! Күршеләр. Сәләм. У вас гости? О, смотри, малайҙың прическаһын ҡарағыҙ әле. Ҡалай йәтеш кенә. Точно как у меня прическа. Вообще шикарная. Сейчас модно такие, да, хвостики. Так что, дуҫтар, мин модный. Күрәһегеҙ, минеке лә шундай бар. Һуған баш называется эта прическа вообще-то. Чё тут жарим? Ох ты! Беҙҙе шашлыкҡа саҡырҙы минең күршем. Ох, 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 ох. Әнисә, минең күршем. Сибайҙан күрһәткәнем бар уже. Сәләм, сәләм, сәләм. Всем привет. Сәләм. Тоже Сибайҙан. Әнисәнең подружкаһы килгән ҡунаҡҡа. Мине ҡунаҡҡа саҡырҙылар. Бында үҙҙәрендә ҡунаҡ күп икән. Кем тинегеҙ исеме? Әлфиә. Әлфиә, Сибай. Бына Сибай ҡыҙҙарын ҡарап ҡалығыҙ. Сибайҙарға ҡайнар сәләм. Дуҫтар, миңә врач әйтте, если грыжа булһа, надо висеть на турнике. Бына күршеләрҙең турниктары бар. Только был мине выдержит мы? Выдержит. Точно? Точно. Ну, блин, емелеп килеп төшәм, а у меня грыжа. Точно мы? Точно. О, бисмилла, бисмилла. Ну, аяҡ бында нитер, бында не повисишь никак. Был балаларға эшләнгән, наверное. Согнуть надо. Вот так растягивать надо тинеләр. Ну, был, не, ауыр эшләргә. Нафиг. Нафиг. Ысын ауыр. Ғәзиз, һинең бында нимә һуң? Көйҙөргәнһең шикелле. Давай уже ашарға, беҙ көйҙөрөп бөттөң дә һуң һин. Беҙ уже кушать хотим давно, әбәтәй. Көтәбеҙ, көтәбеҙ, был һаман химичит, химичит. Әллә нимә эшләп бөтөрҙө. Ох, дуҫтар, бына шашлычок бешеп сыҡты, килеп тороп, ана матур итеп өҫтәл әҙерләп ҡуйған Әнисә. Был пиво түгел, был лимонад, честное слово. Да, мы не пьем. Не говорю, тем более уҡытыусылар. Ох ты, ничего себе. Тәмлекәс. Tripping up on you. I've been having